أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Blagosila Muhammeda i njegova srca čeda, onaj koji nur nam daje, iza njega samo haje. Ovi koji vjerujete, blagosiljajte ga i vi, i predani mu budite, stalno sa njima budite. Kojeg stvori iz ničega, kojeg voli iznad svega, sa njim daje i uzima, nagrađuje i kažnjava. Allah jedan jedin je, sve milosni, milostivi, živi koji održava i iznova stalno stvara. Oduvijek on je bio i zauvijek on ostaje, mudri tvorac sve što daje, znalac on je svemoćan je. Obznanjuje miljenika, tako sebe obznanjuje. Svakom robu on je dika, utočište pokajnika. Opskrbe je on djelilac, dobrih djela je činilac. Nema snage niti moći bez njegove ispomoći. Snažni i uzvišen je, sa stvorom izmiješan je, veliki i prisutni je, stvoritelj je odsutnije. U svemu je obaviješten, izvješćuje sa vjesnikom, za spoznajom koji haje, tako zna da on daruje. Pa čije ga srce prima sa njegovim nimetima, blagodarnog je spoznao, siromaštvo dostigao. Sa strpljenjem ko robuje, znaj zikrullah osnov mu je, on ne vidi osim njega i ne haje osim njega. On je sveti što uzdiže, skrušeno mu uspjeh niže, zahvalno mu blagost daje, pa s oštrinom obuzdanje. Koji prašta upućuje, skuplja, dijeli, presuđuje, prefinjenje određuje, svjedočanstvom odlikuje. Na njega ko se oslanja, sa fajdom mu odgovara, zikrullahom ovjerava, iskreno ga on odvaja. Ko sa mirom svijest daje, o sebi kad rob priznaje, gospodarstvo odgajivača, njega voli, njega jača. Sa pravednim uvijek daje, to pobožnog svakad krasi, sa takvim se druže skrasi, njemu Allah dosta daje. Ko sa srećnim tužan biva, taj sa srećnim ne ustraje, jer o sreći svako sniva, sa njom pravi prisutan je. Prvi, posljednji on je, otkriveni i skriveni, svima znani, nespoznani, svakom svoju tajnu daje. Račun svakom potamani, svakom svoje pravo daje, ako sebe ne poznaje, šta će drugo da mu znači. A on Allah jedini je i oslanac svega on je, ne rodio, rođen nije, niko njemu ravan nije. Hvale neke moj gospodar, sve milosni, milostivi,
odgajatelj, vladar sudnjeg dana, kom se sve priklanja. Savršen si Muhammede, savršeni oslon ti je, tako mi Kur'ana mudrog, budni rob si Rabba budnog. Mastila nek nedostaje, kalemova nikad dosta, da se Allah s hamdom slavi, njegovim amanet osta. Blagosilja Muhammeda i njegova srca čeda, onaj koji nur nam daje, iza njega samo haje. Ovi koji vjerujete, blagosiljajte ga i vi, i predani mu budite, stalno sa njima budite.